Abachenu. Rituko ria rero nigo abaonchoreria korwa ase echiro ya Keroka besokia erio kobachora abarai babo abwo barache kobaraa buna enchera eyemo y'ogokinia obonchoreria ase ensemo eyio. Gokwana magega y'okonyora obobui bw'ekerogo ki'obonyakerogo, Fredrick Kibaki nigo aaka mbuya gochia ase baria bonsi babakomochora na goteba ng'a nigo arachie goikerania obokoreri bwaye ase enchera ebwenerete. Asande namoborie omogavana bw'ecounty ya Kisii Paul Simbarati koenekia buna nkobakorera are amagenderero ase echira eyio are nase okobabekera ebiriri erio kororobia obokoreri bw'abaonchoreria. Tokoiraneria ng'a mbuya mono, naende toiranerie ng'a ase ase Omonene atora atoraa mpaka twaika iga iga twaka chikura chi'ekeene. Naende egento kende ndanyare goteba, etokoiraneria eserekari yaito ya Kisii County ase ogotoa enabasi gochora ekiagera eagiti yogochora ekero yarenge ya 2015 mpaka bono iga Omogabana Simba achete goteba ng'a tiga esoke echore korwa ebiasara. Naende egento kende naende gotebia abanto baminto abanyabiasara neri ng'a ntotagete ritang'ani gavana na ofisi yaye batokonye koagachera echiro eria abang'ina baito bare igaa na abanyabiasara gwachire bakonyara gotuerwa egere togochi goika ekero embura yaikire bang'ina Bang'ina ngotama bare nebinto, nkwanekera bare, eyio etare buya etwamusaba ng'a goetera kare egabana iga atokonye. Egento kende gia kabere, etaoni ya Keroka neganetie ase risabi goetania chitaoni chinde chionsi ase goetera oborai bw'egabana na abaofisa baye b'eserekari, egere Keroka erorekane ng'a neye ebiasara togenderere bosio. Na intwe etaoni eye nkoba tore tokorua chibesa kera omwaka, ntotagete kera okenyore ebudget ekonyara gwekineria.